Mae'n defnyddiol iawn i gael rhywle i fynd i weld beth ydy'r internet, beth ydy'r information superhighway o gwmpas o gwbl. Y peth yw, da ni wedi clywed y termau yma, ond o'n i ddim beth ydy'r beth. Os dwi ti ddim yn cael siawns i defnyddio fo, felly mae hyn yn gobeithio fydd o'n egluro bob beth. Felly, mae yna rhywbeth fel hyn i bawb sy'n rhaid bod chi'n gwybod dim ymlaen llaw am gyfrifiaduron hyd yn oed? O gwbl, na. Gellir plentyn a adults, beth i adults yn Gymraeg? Oedolion, ie. Oedolion, deall y beth i gyd. Mae yna siawns i dechrau o'r bottom dot felly. Mae yna egluriad o beth ydy'r internet, sut mae cyfrifiaduron yn cael eu cysylltu gyda'n gilydd. Ac mae yna siawns i weld tybed pa ffordd fydd yr holl peth yn tyfu, sut fydd ein bywydion newid ymhen 10 mlynedd neu mwy. Mae'n diddorol iawn, mae'n bron yn science fiction, dwi'n meddwl. Ie, achos mae'n mynd i effeithio ar yn bywydau ni gyd yn ddirfawr, yn diwedd? O, fydd. Ymhen 10 mlynedd. Mwyafrif o weithiau fydde ti'n cysylltu gyda rhywun arall. Yn lle fynd i teithio a weld y berson a fod yn yr un stafell â'r berson, fydde ti'n neud hyn trwy dy gyfrifiadur neu'ch teledu, adre neu yn eich waith. Felly, cyn bo hir, gobeithio, fyddwn ni ddim yn symud o gwmpas fel mor gymaint ag ydyn ni rwan. A mae hynny'n defnyddiol iawn os ti'n byw yn y wlad yma. Erwydd, does yna lot o waith allan yn y wlad. Mae'n dda iawn i gyd bobl sy'n byw yng Nghymru felly? O ie, mae'n perffaith. Mae'n fanteision anferth i yn y wlad yma, pigo'r fyny'r technoleg yma a defnyddio fo. Yn barod mae yna bobl draws y wlad yn defnyddio'r technoleg i wella ei fywyd, i ffintio waith ac i cysylltu gyda bobl ymhen y byd i gyd. Mae yna bobl yn dyfed sy'n... Mae'n un braig dwi'n meddwl amdan ymhen rwan sy'n designio embroidery. O'n i ddim yn geiriau yn Gymraeg, mae'n ddrwg i ni. Ond mae hi'n cysylltu gyda Efrog Newydd, Awstralia, y wlad i gyd, heb gadael ei chartre mor perffaith allan yn y wlad. Mae hwnna'n beth da mewn ffordd i'r amgylchfyd, yn diwedd, achos does dim eisiau pobl i gomwtio cymaint mewn ffordd, mewn ceir ac yn y blaen. Mae'n helpu lot. Mwyafrif o'n teithio sy'n cael ei wneud ydy ymhen fynd i'n gwaith a dod yn ôl o gwaith. Fydd hynny'n newid, gobeithio, cyn bo hi. Chi'n credu bydd hwn yn apelio yn fawr iawn at blant, achos fydden nhw'n gallu gwneud y pethau, chwarae gyda'r rhain yno hefyd? Wel, mae yna demonstrations, fatha simulations felly, plentyn gael ei plant, mae'n rhywun gael ei siawns i defnyddio. Ond y peth yw, mae plant yn lot well ac derbyn syniadau newydd nag ydy ni, adolion. Felly, mae yna mwy o broblem i pobl fel chi a fi, i'r plant sydd yn barod i defnyddio beth bynnag sy'n cael ei gollwng ato nhw. Dwi'n gwybod amdano chi, ond achos i chi wedi bod yn cyflwyno rhaglenni wrth gwrs ar yr union bwnc yma. Oedd ydych chi ddiddordeb mawr cyn i chi orfod gyflwyno'r gyfres yna? Oedd. Dyna pam nes i gael siawns i wneud rhaglenni ymhyn a technoleg. Pan o'n i'n blentyn fach, oedd fy nhad yn gwerthu ac yn trwsio teledu mewn siop yn Tre Ffynnon yn y Gogledd. Fanna, pan o'n i'n fychan iawn, nes i dechrau sylweddoli fod gennau diddordeb mewn technoleg a sut gallech chi defnyddio'r technoleg i wella dy fywyd. Yn fyr felly, Gareth, tan pryd mae'r arddangosfa ymlaen? Mae ddrwg i ni, ond o'n i ddim. Ond dewch na beth bynnag mae'n dechrau fori? Mae'n dechrau fori. Iawn, diolch yn fawr. Diolch i chi. Dwi wedi colli nhw ers munud da, ond diolch.